Yang kita ketahui bersama, beliau adalah khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama, pengganti Rasulullah yang pertama. Dan salah satu hal yang paling besar beliau lakukan dalam kepemimpinan beliau ialah pembukuan kitab suci Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, selalu kita panjatkan rasa syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang telah Allah berikan kepada kita semua. Kita harapkan nikmat tersebut menjadi pendukung kita untuk selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam senantiasa kita hadiahkan kepada Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sahabat, keluarga beliau hingga hari akhir nanti. Ikhwani, sahabat manfaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali kita pada segmen Serikayo, sejarah singkat sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mana program ini disponsori oleh Pempek Pelamboyan Asgaf. Pada saat ini, pada waktu yang penuh kemuliaan ini, kita akan bercerita tentang satu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang paling masyhur, sahabat yang paling mulia, bahkan bisa kita katakan beliau adalah manusia yang paling mulia setelah para anbiya dan mursalin. Beliau adalah Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Nama asli beliau adalah Sayyiduna Abdullah bin Abi Quhafah At-Taimi. Beliau dari Bani Taim, termasuk kabilah besar daripada bangsa Quraisy. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, beliau adalah sahabat yang pertama kali memeluk agama Islam. Beliau adalah laki-laki yang pertama memeluk agama Islam. Beliau satu-satunya orang yang memeluk agama Islam tanpa banyak tanya. Di saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan dakwah kepada beliau, mengajak beliau untuk memeluk agama Islam, beliau langsung menerima ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau memiliki gelar As-Siddiq, yang mana beliau adalah orang yang paling percaya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gelar As-Siddiq beliau dapatkan di saat peristiwa Isra wal Mi'raj. Di saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan cerita tentang Isra beliau. Sepulang beliau dari perjalanan tersebut, di pagi hari beliau bercerita tentang Isra kepada orang-orang Quraisy. Sehingga orang-orang Quraisy malah mentertawakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sebagian orang yang masih lemah imannya, mereka kembali kepada agama mereka terdahulu. Sehingga orang-orang kafir Quraisy menjadikan ini sebagai bahan untuk diuji Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Mereka datangi Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, mereka katakan kepada Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, ini temanmu Muhammad menyampaikan cerita yang tidak masuk akal. Dia bercerita bahwasanya dia pergi dari Makkatul Mukarramah menuju Baitul Maqdis dan dia pulang lagi dalam waktu kurang dari 1 malam. Maka bagaimana pendapatmu Abu Bakar?" Maka apa jawaban Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu? "Jikalau Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan itu, maka aku percaya dengan ucapan beliau. Dan apapun cerita beliau yang bahkan mungkin lebih tidak masuk akal dari cerita ini, aku percaya semua." Karena itulah beliau mendapatkan gelar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, beliau sahabat yang paling lunak hatinya, yang paling lembut hatinya. Setiap beliau membaca Al-Quran, pasti beliau meneteskan air mata. Bahkan terlihat lekukan air yang berada di wajah beliau, karena beliau selalu menangis ketika membaca Al-Quran. Bahkan setiap sholat beliau selalu menangis dengan membaca Al-Quran. Sebagaimana diceritakan bagaimana tentang beliau di saat beliau membaca Al-Quran dalam sholatnya. Beliau radhiyallahu anhu, di saat sahabat telah merasakan gangguan yang luar biasa dari orang kafir Quraisy, sebagian sahabat telah hijrah ke negeri Habasyah. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu awalnya tidak mau hijrah, tapi dikarenakan banyak gangguan,
beliau pengen hijrah juga ke negeri Habasyah. Akhirnya di pertengahan jalan, beliau bertemu seorang yang bernama Ibnu Dugunnah. Ibnu Dugunnah ini punya hubungan kuat dengan orang Quraisy, dan dia kenal dengan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Di saat ini Ibnu Dugunnah menemui Abu Bakar di perjalanan. Dia tanyakan kepada Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, mau kemana engkau pergi?" Maka Abu Bakar menjawab, "Aku pengen hijrah ke negeri Habasyah. Aku sudah capek dengan gangguan orang kafir Quraisy. Aku susah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Aku susah membaca Al-Qur'an." Akhirnya Ibnu Dugunnah mengatakan kepada Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, orang sepertimu tidak boleh diusir dari kaumnya. Kau orang baik, kau selalu menyambung silaturahmi, kau selalu menolong orang yang kesusahan. Maka aku," kata Ibnu Dugunnah, "akan menjadi penjaminmu agar kau bisa aman beribadah di kota Makkah." Akhirnya Ibnu Dugunnah kembali dengan Abu Bakar kepada orang kafir Quraisy, kembali ke kota Makkah. Dan Ibnu Dugunnah mengatakan kepada orang-orang kafir Quraisy, para bangsawan di sana, "Wahai orang Quraisy, aku penjamin Abu Bakar. Abu Bakar akan aman dengan jaminan dari diriku." Maka orang kafir Quraisy mengatakan kepada Ibnu Dugunnah, "Ibnu Dugunnah, kami terima jaminanmu, tapi dengan syarat Abu Bakar dia beribadah di rumah saja. Jangan lantangkan bacaan dia, karena apa yang dia lakukan akan membawa fitnah kepada orang-orang kami, akan membawa fitnah kepada perempuan-perempuan dan anak-anak kami." Oke, kata Ibnu Dugunnah, disampaikan kepada Abu Bakar agar dia menepati janjinya. Akhirnya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, dia sholat di rumah, beribadah di rumah, tapi dia membangun satu ruangan khusus untuk ibadah, musholla kecil di rumahnya, dan dia sholat di situ luar biasa dengan bacaan Al-Qur'annya. Setiap dia sholat dengan membaca Al-Qur'an, dia menangis dengan bacaannya. Suara merdu indah keluar dari lisan mulia beliau, sehingga perempuan-perempuan dan anak-anak yang ada di sekitar itu mendengar bacaan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, dan mereka kagum dengan apa yang dilakukan oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Akhirnya orang kafir Quraisy merasa kepanasan dengan perbuatan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Mereka panggil lagi Ibnu Dugunnah, dan mereka katakan kepada Ibnu Dugunnah, "Wahai Ibnu Dugunnah, kami telah menerima perjanjianmu, kami menerima jaminanmu kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Tapi ternyata Abu Bakar telah melampaui batas. Dia membaca Al-Qur'an dengan lantang, dia sholat dengan terang-terangan, mengganggu anak-anak kami, mengganggu istri-istri kami. Maka tolong tegur Abu Bakar. Kami tidak mau melanggar perjanjian kami denganmu, tapi tolong tegur Abu Bakar. Antara dia menerima teguran atau dia kembalikan janji dia kepada dirimu. Kembalikan jaminanmu dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu." Akhirnya Ibnu Dugunnah menghampiri Abu Bakar, mengatakan kepada Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, jangan kelewatan. Janjimu telah kupegang. Aku telah menjadikan diriku sebagai jaminan untukmu." Maka apa jawaban Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu? "Wahai Ibnu Dugunnah, aku kembalikan perjanjian ini kepada dirimu. Aku kembalikan jaminan dirimu terhadap diriku, dan aku lebih mementingkan perjanjian dan hubungan diriku dengan Allah Subhanahu wa taala." Ini Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, cinta beliau dengan Al-Qur'an. Lembut hati beliau mendengar Al-Qur'an, sampai beliau tidak menghiraukan gangguan dari orang lain agar dia bisa khusyuk dalam membaca Al-Qur'an, dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikhwani yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salah satu bukti beliau adalah sosok yang paling cinta dengan Al-Qur'an. Yang kita ketahui bersama, beliau adalah khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama, pengganti Rasulullah yang pertama. Dan salah satu hal yang paling besar beliau lakukan dalam kepemimpinan beliau ialah pembukuan kitab suci Al-Qur'an. Yang mana Al-Qur'an di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terpisah-pisah tulisannya. Ada yang tertulis di pelepah kurma, ada yang tertulis di bebatuan, dan paling banyak Quran hanya tergabung di hafalan para sahabat. Quran tergabung di hafalan para penghafal Al-Quran. Akhirnya di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu banyak terjadi peperangan. Di antara peperangan yang besar yaitu di saat umat muslimin memerangi orang-orang murtad daripada kelompok Musailamah Al-Kadzdzab. Dan ternyata benar saja, di perang itu umat muslimin, terkhususnya para penghafal Quran, mereka syahid dalam peperangan itu. Sampai 70 sahabat penghafal Quran syahid di perang Al-Yamamah, perang melawan Musailamah Al-Kadzdzab. Sehingga umat muslimin merasa takut, mereka risau. Para penghafal Quran banyak yang hilang, para penghafal Quran banyak yang wafat. Nanti kalau mereka semua hilang, di mana kita akan mendapatkan Al-Quran? Akhirnya
yang paling merasakan hal ini adalah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dia sampaikan kepada Abu Bakar As-Siddiq, "Wahai Khalifah Rasulullah, wahai Abu Bakar As-Siddiq, lihat, para penghafal Quran telah hilang. Mari kita ambil langkah yang tepat, yaitu apa? Kita bukukan Al-Quran. Kita jadikan Al-Quran dengan satu buku." Maka Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu awalnya agak ragu-ragu, dikarenakan hal ini tidak dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya dikuatkan oleh Abu Bakar, dikuatkan oleh Sayyidina Umar, dan Abu Bakar pun dia istikharah kepada Allah Subhanahu wa taala sampai beliau mendapatkan hidayah, ilham dari Allah Subhanahu wa taala bahwasanya ini adalah perbuatan yang baik. Akhirnya beliau mengumpulkan beberapa sahabat yang cerdas, sahabat-sahabat yang muda yang mereka kompeten dalam hal ini, dan akhirnya dibukukan Al-Qur'an pertama kali di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ini jasa beliau yang luar biasa, jasa beliau yang hebat, dan ini kita rasakan sampai sekarang. Bayangkan saja kalau Al-Quran tidak terbukukan, dari mana kita akan membaca Al-Quran? Sebab beliau membukukan adalah karena takut kehilangan tulisan Al-Quran dan takut para penghafal Quran mereka pergi dan tidak meninggalkan sisa daripada Al-Quran tersebut. Bukti cinta Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu terhadap Al-Quran. Ikhwani yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini sedikit kisah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu yang berkaitan dengan Al-Quran, walaupun masih banyak lagi hal-hal yang belum kita bukakan tentang Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Semoga kita semua bisa mencontoh apa yang beliau lakukan, mendapatkan keberkahan beliau, dan insyaAllah kita semua bisa menjadi orang-orang yang cinta dengan Al-Quran sebagaimana apa yang telah beliau buktikan tentang cinta beliau terhadap Al-Quran. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal futani. Hadza minni wal 'afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.